Үтүө күнүнэн бука бары быһа биэриини көрөөттүлэр. Олох салҕанар, ырыа ылланар. Мелодист, Чурапчы гимнин ааптара Петр Федорович Гоголев 60 сааһын көрсө төгүрүк остуолбутун хаҕыллыыбыт. Петр Федорович Гоголев 1962 сыллаахха Алаҕан нэһилиэгин Дьаппара бөһүөлэгэр Гоголевтар дьиэ кэргэннигэр нэригэр баттыга оҕонон төрөөбүтэ. Ити курдук саҕалаан тураммын, мин манна соҕотоҕун Петр Федорович Гоголев туһунан кэпсии кэлбэтим. Манна кэллилэр Петр Федорович туһунан ахтан-санаан, иһирэх тылларынан кэпсэтэн бараары, олохтоох дьаһалта Петр Федорович айар үлэтин кытары ситимнээх бииргэ үлэлээбит коллегалара, оҕо сааһыгар бииргэ үөрэммит, орто оскуолаҕа бииргэ үөрэммит оҕолоро, аймахтара, бииргэ төрөөбүттэрэ уонна кини ырыатын тарҕатааччылар. Ону таһынан бу дьиэ хаһаайыттара Анастасия Петровна Лыткина аатынан норуот айымньытын дьиэтин бары үлэһиттэрэ. Ханнык баҕарар дьыаланы оҥоруох иннинэ турукка киирии бу үрдээх элбэҕи дьыалан табыллыытыгар үрдээх элбэҕи этэр. Бүгүн биһиги дьаһалбыт ыытыллыан иннинэ турукка киирэммит. Ол эбэтэр уон сыл анараа өттүгэр биһиги бары убаастыыр, ытыктыыр, тумус туттар киһибит. Мария Андреевна Дьяков Герасимова миэхэ Петр Гоголевка анаан умнубаппын диэн хоһоону саҥата суох аҕалан биэрбитэ. Уонна хайдах даҕаны аккаастаабатын курдук этэн турар. Руслан, бу хоһоон ырыа буолуон наада диэн. Бу хоһоону көрбүтүм, күндүк даҕаны Мария Андреевна. Ис сүрэҕиттэн сүрдээх күүстээх тыллардаах хоһоону биэрбит этэ. Онон мин Федор Гоголев бииргэ төрөөбүт быраата буолан тураммын, ахтар, суохтуур буоламмын, туох баар иэйиибин барытын киллэрэн тураммын, эдьиийим аҕа ааттаах киһим эдьиийин ылынаммын ырыа оҥорон турабын. Ол ырыаны бүгүн бары музыкатын, аранжировкатын, ырыаһытын барытын түмэммит ырыа оҥорон таһаардыбыт. Онон бастатан туран бу ырыа аранжировкатын оҥорбут биһиги чоротулар биир тылы буолбутугар сэргэх киһибитигэр Алексей Потаповка быһа биирин нөҥүө махталбын биллэрэбин. Ырыаны толоро тахсар Алаан нэһилиэгин биир эмиэ олох элбэх эрэнэр ыттаппыт Саха Республикатын филармониятын артыыһа Рустам Тлевков. Пожалуйста, Руслан, Рустам. Алахаркан Аллах'ın setüledi kötüçek Sikir zalın tirsibi Onyonas bir kıdali İyen alan tedbete Uyan kutu ileride İllen yeğeydere Ayan doğru gerbite Күөрэгейдин ыллаан, ырыа чычах буолбутун, уйулҕаны уйгурдан, ийэм сирин тойбутун, ийэҥ аҕаҥ көрбөтө, уйан хоту иҥэрдэ, иллэҥ иэйии эйгэлээх, талбан талан оҥордо. Үтүө киһи, талааннаах киһи Федор Гоголев сырдык кэриэһигэр бука бары сүһүөхтээх бэйэбит атахтыыр туруоххайын. Коля таптаабыт оҕом уруу улаатта. Сүрэхтэри сүдүтэн, уоттаах таптал дьикти күн, хатыҥнардаах чараҥын, норуот таптаан ыллата, күлэр күнү көрдөрбүт, күбэйэр суолтата, иэйэр куйа таптабыт, оҕом уруум улаатта. Рустам махтал, Рустам ол иилээхтик үчүйдүк толордо. Дьэ билигин Петр Гоголевпыт бары билэрбит курдук 34 эрэ сааһыгар биһи кэккэбититтэн тахсан барбытынан күн баччатыгар дылы кэлэ илик. Онон ити ырыа сүрдээх кэтэһиилээх кэтэһэр ырыа диэн бэйэбит сыаналыыбыт. Та уонна биһиги төгүрүк остуолбутун салгыы ыытабыт. Билигин тылы биэрэбин мин нэһилиэк аҕа баһылыгар Попов Ньургун Петровичка. Үтүө күнүнэн Алаҕар нэһилиэгин бары олохтоохторо ыраахтан чугастан көрө бу интернет ситиминэн быһа эфиргэ тахсан олорооччулар. Бастатан туран мин бүгүн бу биһиги төрөөбүт төрүт тылбыт, сурукпут бичикпит күнүнэн итии истинник Алаҕар нэһилиэгин дьаһалтатын, дьонун, эргэтин аатыттан эҕэрдэлэтэҕим буолуохтун. Уонна бу бүгүн биһиги биһиги Федор Федорович Гоголев 60 сааһын бэлиэтээн бүгүн мустан олоробут төгүрүк остуолга. Онон мин кини туһунан кылгастык этэр буоллахха, бу биһиги нэһилиэкпитигэр, биһиги улууспутугар, биһиги республикабытыгар бүтүн аатын-суолун бэйэтин суолун хаалларбыт биир киһинэн билэбит. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр Иэйии ансаамбылы, бу эр дьон хуорун, ону таһынан биһиги улууспут гимнин ааптара буоларынан уонна элбэх ырыа мелодия буоларынан билинэбит. Оннаттан биһи кылгастык этэр буоллахха, бу тоҕус сылларга хаамай биһиэхэ ыарахан кэмнэр бүрүүкээн турар кэмнэригэр биһиги Федор Федоровичпыт эр дьонун тардан, нэһилиэгин тардан, бу ыарахан, ыарахан быһыыттан, майгыттан бу ырыа эйгэтин талан, биһиги өйбүтүгэр ханаабытыгар өйбүт-санаабыт уларыйбатын, уххарыйбатын туһугар биир үтүө холобуру биэрбит киһинэн сыаналыыбын. Онон мин бу бүгүн түгэнинэн туһанаммын Федор, Федор Федорович Гоголев бар аймахтарыгар бүгүн махтаныахпын баҕарабын. Уонна бу бүгүҥҥү киэһэ бэрт үчүгэйдик, бэрт үчүгэй кэпсэтии буолан ааһыа диэммин бигэ эрэллээхпин. Онон барыгытыгар илиэ-эйэни, өссө даҕаны ырыабытын тутан кэнчээри ыччаппытыгар биэрэ туруохай. Ньургун Петрович, махтал. Дьэ, Федор Федорович бастатан туран кул просветы куоракка оттон үс сыл үөрэнэн бүтэрэн баран бастаан үлэҕэ ананан Халымаҕа барбыта. Халымаҕа тиийэн эмиэ Халыма, Аллараа Халыма Андрюшкина бөһүөлэгэр бу эмиэ үрдээх культура өттүгэр үрдээх күүстээх улахан үлэһиттэр тахсыбыт сирдэр тиийэн баран оттон дойду оҕото киэҥ хоту дойду улууһун хайаларын, өрүстэрин билсэн биир сыл сүрдээх сүрдүк үлэлээн баран оттон билигин оттон биһи эрэйбитинэн дойду оҕото алаас оҕото дойдутун сүрдээҕин ахтан сайын төннөн кэлбитэ. Кэлэн баран оттон манна олохтоох кулуугар, нэһилиэгэр тугу үөрэппиттэрин, тугу хатыырынан дьонун-сэргэтин кытары үлэ үөһүгэр түспүтэ. 64 сыллаахха ханна даҕаны бу диаспора диэн аат ырыһыттар бааллар диэн курдук иһиллибэккэ турдаҕына, эмискэ баҕайы хантан да кэлбитэ биллибэт Иэйии диэн сүрдээх үчүгэй вокальнай квартет тахсан кэлбитэ. Иван Пон, Василий Васильевич, Лыткин, Тарас Егорович Толстууков, Пестряков Михаил Михайлович курдук сүрдээх талааннаах уолаттар биһиги араас сопхуоспут, арааһынай хайысхаларбыт үлэһиттэрэ эмискэ түмсэ түһэннэр бары түөрт куоласка барытыгар баар буолан хааланнар бу Федор Федорович Гоголев тэрийиитинэн сүрдээх күүстээх вокальнай ансамбль тэриллэн тахсыбыта. Дьэ, ол уолаттар биһиги иннибитигэр бүгүн манна пенияларын ахта саныы кэргэстээннээх кэлэн олороллор, онон да мин билигин микрофону кинилэргэ биэрэбин. Иван Иванович. Бириэмэ түргэн баҕатык ааһар эбит санаа көрдөххө. Уже биһи Федя ол Халыматтан кэлэн манна кулуупка байыыныһынан киирбитэ 84 сыллаахха. Кини хайын кэлбит буоллаҕына күһүн биһинни бэйэтэ олох баҕа санаатынан бу эһи ыллыыгыт диэн биһинни дьэ мунньан оччолорго ыллаана Тарас Егорович Толстухов, Бөстөрикиэп Михаил Михайлович, мин, Баһылай Баһылыс, бэйэтэ квартет тэрийбитэ. Онно ханнык ааты ылабыт диэн ол толкуйдаан толкуйдаан баран Иэйии диэн. Билигин иэйии диэн саха сиригэр элбэх буолуо. Ол гынан барантан биһи иэйиибит арааһа бастакылартан бастакы оһоҕос буолуохтаах дии саныыбын. Ол онно тэрийэн дьиҥинэн то бары аҕалар оҕолоро түбэһэн хаалбыппыт. Ол курдук Тарас Егорович иитиэх дьонунан, ииппит дьонунан Егорович диэн буолан хаалбыт этэ. А так бэйэтэ төрөппүтүнэн Тарас Тарасович диэн. Онон чисто бар бу аҕалар ааттарын үгэ сылдьар уолаттар түмсэммит. Ыллаан туойан оттон Федябыт дьэ баһылаан көһүлээн ырыа үөрэтэн ол онтон ыла хаҕаламмыта иэйиидэн. Уоннаттан элбэх хин республиканскай Хаммайыттан улахан ситиһиибиттэн быһы иэйиинэн ыллыы сылдьаммыт оччолорго «Мирный поет о мире» диэн международнай конкурс, вокальный конкурс политических песен диэн баар этэ. Онно миирнэйгэ иккитэ баран киирбит. Ону биһигини үрдээн бу улууспут салалтата, культурата үрдээн поддержкалаан өрө таһаарбыта дии саныыбын. Ол хаҕанаттан биһи бастаан олохоллуйбутугар райкомҥа Геннадий Михайлович, онтон кэнники бу икки секретарынан Агапия Семеновна, культураҕа баар Иванович Кандинскай курдук олох культураны өрө туппут улахан саха сиригэр биллэр уордьаннаах бу салайааччы. Онто кэнники ыллыырбытыгар бу Уйбаан Степанович Сипсэ чисто барыки оройуон салайааччылара биһиги үрдээҕин поддержкалыыллар этэ. Ону бастакы ол мииннэйгэ баран бараммыт ото оччолорго аҥардыы хайдан эрэр дьонноруттан туох буолуохпут ону көрө-истэ диэн ол Миирнэйгэ политическай конкурсугар баран бараммыт ыллаабыппыт. Дьону эһэргэни көрбүппүт. Дьон хайдах ыллыыллар ону Германияттан, Болгарияттан ийэм бөҕө коллектив кэлэр этэ. Олору бартын дьэ үөрэтэн, ылыйан, көрөн, истэн бараммыттан биһиэхэ бастакы грибытыгар дипломам биэрбиттэрэ. Оччолорго улаана ол оннук выездка үрдээх конкурснай этэ. Онно дипломам буолан кэлэн баран иккис сылбытыгар көдьүһэн бааппыт диэххэ сөп. Олор дьэ биһи биллибит көрдүбүт, мииннэйи биллибит хайда ыллыылларын көрдүбүт, онон дьэ иккис иккис сырыыбытыгар хайан да лауреат буолабыт диэн онтон дьоммут халаайчыларбыт утары бараннар иккис сырыыга эмиэ барбыппыт. Онно манна Роман ким Савин музыкальный руководитель оччолорго була Федя Атыһинга баран дьыбыта. Ол онно кэлэн кини халалтатынан эмиэ ыллааммыт, тиийэммит лауреат үрдүк аатын дьэ ыламмыт үөрүү-көтүү бөҕөтө буолбута. Ол Чурапчыттан бастакынан ити улахан международнай конкурска кыттаммыт лауреат үрдүк аатын сүкпүппүт. Дьэ оннуттан манна оройуоҥҥа туох баар мероприятияларга, республикаҕа фольклорнай мероприятияларга ааҕар киһи ааҕан сиппэт буолла били ханна-ханна ыллаабыппытын. Онно чэ итинник ыллааммыт биһи Федябыт ол биһигиттэн барар дылы ыллыы сылдьыыппыт. Ити буоллаҕына кини 96 сыллаахха айыммаппыта буолуо. Вот ону хатылаттан бу коллективынан ыллыы сылдьыыппыт. Онтон кэнники бу иэйиини хөргүтэммит атын бэйэбит уолаттарбыт куоратынан иһэн үлэлии баран хааланнар эргэ бастакы састаап ыһыллан Кэнники бу иккис састаабы тэрийбиппит Марковна манна үлэлии кэлбити кэннэ иини хайан даҕаны халкыыбыт диэн онно бу эмиэ биир аҕа уола Баһылай Баһылыс Пахомов ити Ньукулай ким Баишев мин уонна Лыыкын Иннокентий биһини кытта ылласпыта онно эр сылга оттон ыллаан баран Иннокентий эмиэ көһөн бара хаалбыта билигин оттон үһүө да буолларбыт Эмиэ иэйиибитин тутан илдьэ сылдьабыт. Биир эмэттэн эдэр уолу буллахпытына бэйэм састааппытыгар киллэрэн ылатыахпыт диэн баҕа санаалаахпын. Туонна киммин өйдүүрдэрим итинник. Ну баһыл-баһыл салкыаҕа тугу өйдүүрүн бу иэйиигэ ыллыы сылдьаммыт. Мин биирдэ туохтуурбунан чэ президеҥҥэ ыллаабыппыт ыллаабыппыт президеҥҥэ эмиэ Чурапчыга президент бастакы президент кэлбитигэр онно туохха торжественнай ол көрсүһүүгэ ол туохха кэлбитигэр иэйиини аҥардас иэйиини эрэ ыҥырбыттара онно кыттыыны угуппут ылаан бу иэйиини уонна билигин өйдүүрбүнэн Кладкин Владимир Михайлович герой. Чурапчы Томпоҕо үлэлиһиддьэн герой буолбута. Ол геройун буоллаҕына туохха кэлэн суйбута, аттык бэлиэтээбитэ дойдутугар. Ол герой сулуһун. Ол оннооттон аҕыйах бэйэтин олох табаарыстарын ыҥыран Онно биһигини оттон онно ыҥыраннар бу Уйбаан Иванович Кандийскай баар эрдэҕинэ кини Кылаакинныын иһин олох биирдэ биир кэмҥэттэн төһө даҕаны биир дьоҥҥо олорботоллор кинилэр иккиэн детдомевецтэр буолан бэйэ-бэйэлэрэ үрдээҕин поддержкалыыр буоланнар онно биһигини эмиэ биһи эрэ кыттыыны ылбыппыт онно ырыаһыттартан онно ким да буолбата ол Кылаакин тугун дьоруойун бэлиэтиирбитигэр инньэ гынан иһин оттон оччолорго үрдээҕин туохтуу сылдьыбыппыт эбит дуу дии саныыбын. Ынырыга сылдьыбыт. Сөптөкүттүк даҕаны 1984 сыллаахха отут биһиги дьиҥинэн ити коллектив эрдэттэн бары иһин ыллыыр балахпыт дии. Бары бэйэбитин син билиммит соҕус ырыаһыттарбыт этэ. Ол гынан баран дьэ бу түөрт киһини ыҥыран ылан, мунньахтаан, холбоон, биир сыалай коллектив оҥорон таһаарыы диэн бу сүрдээх уустук диэн. Аны били этэргэ дылы талбыт курдук биһиэнэ баас куоластан айас кудун чистай киэнэргэ даһалы. Инньэ гынан ханнык баарар ырыаны түөрт куолаһынан арааран ыллаабыппыт. Онно аан бастаан саҕалыырбытыгар мен санаабар талба-талба Татьянаны, Манчаарыны, Тулун Бэрдэй Кэрэтэй диэн дьиэтин народнай хомус сахалыы ырыалартан саҕалаабыт. Ол гынан баран, конечно, ити Петицына Агапия Семеновна ааһа баарын баар эрдэҕинэ биһиги коллективы бүтүннүүтүн ханнык баарар официальнай концерттарга барытыгар кытыннарбыта. Ол курдук дьэ холобур Нерюнгрига, Алдаҥҥа, Покровскайга барытыгар биһиги оройуон чиэһин көмүскээбиппит диэххэ соҕурдук ону ити барыыларга биһиги таах мээлэ ыллыы сылдьан бараммыт все-таки республикаҕа атаххаммытыгар көстүүм наада буолбутугар Бахсы сопхуос дириэктэрэ авиаспортун быһаччы дьаһайан Попов Николай Николаевич сопхуос суотугар икки көстүүбүт тиктэрбитэ. Инньэ гынан авиаспорту хойуккааҥҥа дылы ол көстүүммүтүнэн ырбыппыт. Ити гинди уоннаттан кырдьык даҕаны бэйэтэ музыкант үөрэхтээх, айар талааннаах киһи буолан уже саманна үлэлии кэлэригэр хас даҕаны үчүгэй баҕайы ырыалардаах этэ. Онтубутун биһиги хабан ыламмыт, ыллааммыт, оттон таһаардахпыт дии. Ол ханнык баҕарар ырыа ылланар буоллаҕына ырыа буолар. Онон оттон биһиги баҕарабыт бу убайгыт биһиги бырааппыт ырыалара үйэлээх уонна үүнэр айдалларын туһугар оттон кулууп коллектива үчүгэйдик үлэлиэ диэммит эрэнэбит. Ити уонна туох этэ? Биһиэхэ квартирка үлэлиир дьон Биндибитигэр клубу баһыл-баһылска Чурапчыны суруйбута ол Чурапчы буллаҕына дьон дьаҕала тылыгар билиҥҥиин буола сылдьар. Тарас Егоровичка учууталбар иһин диэн бэйэтэ учуутала Тарас Егорович кинини үөрэппит киһи учууталыгар анаан эмиэ үрдээх үчүгэй ырыаны суруйан биэрбитэ. Бэсирэкиэн Миичиктин буоллаҕына иккиэн дуэттыллар этэ, элбэх ырыаны ыллыыллар этэ иккиэн дуэтынан. Ону мин хакааспын ате арай туохтаабыта дьэ Петя уолаттарга барытыгар ырыа хоруйан биэрдин аны мен хааллым диэбитим ону тимиэнэ сатаан туохтаабакка хаалбыта кини ону дьэ дьэ Уйбаан эйиэхэ дьэ хоруйабын эн куоласкын хайдах ыллыыргын билэбин эйини туохтуубун ону онно сөптөөх ырыаны толкуйдуу сылдьабын игин диэбитэ. Оннуттан ити эппитин курдук. Туох бар Чурапчы культуратын үлэһиттэр бэйэтин үрдээх поддержкалыыллар этэ. Ити Мария Андреевна Герасимовтар, ити ким Надежда Михайловна Заболоцкая, элбэхтик гастролга сылдьыппыт, Верхоянскайга ыйы-ыйынан гастролга сылдьар этибит, Верхоянскайы барытын кэрийбиппит. Урбанцаптар бэйэтин үрдээн поддержкалыылар этэ. Урбанцап Николай биһиэхэ баяниһынан иин сылдьыбыта ол кэмҥэ ылабыт да. Аха. Ити курдук. Онон бэйэттэн дьигинэн бэйэбит эрдэ барбатааллар үрдээх элбэх дөксө тугу репертуарбыт кэҥээн игин барыахтаах этэ. Онтон кырдьык оттон бэйэбит эрдэ баран хаалан онон тохтооппут диэн этиэбин. Уонна билигин да иэйии баар, иэйии халханар, ыллыыбыт. Махтал, махтал. Кырдьык даҕаны биһи оҕо сырыттахпытына оччотооҕу бэйэлэр сыанатыгар иэйилэ тахсан кэллэ даҕаны олох суугунаһа түһэллэр этэ. Ол курдук олох ырыаны кыайа тутан ыллаабыттара. Онон ойдобутугар махтанабыт. Дьэ оннуттан билигин Федор Гоголев норуокка тархаммыт биир биллэр ырыата. Мария Герасимова тыллара Федор Гоголев мелодиятыгар «Саҥа дьыл вальса». Сценаҕа көрсүн Иэйии народнай квартет солистара Иван Иванович Хон, Василий Васильевич Лыткин. Василий Лыткин, Иван Хон. Олус даҕаны истиҥ, кэрэ ырыа уолаттарбыт ыллыыларын олус ахтыбыт эбиппит. Куоластарын истэр олус киһини долгутар, үөрдэр. Дьэ уоннатын салгыы Руслан Федоровичка. Оттон билигин да Федя бэйэтин олоҕор тиийэн кэлиэхэйин. Биһи бииргэ төрөөбүттэр алта этибит, биэс уол биир кыыс. Онон манна биһиэхэ бииргэ төрөөбүт быраата кэлэн олорор. Уоннаттан мин баарбын. Уонна биһи кийииппит Валентина Эмильевна Мындаайы кэлэн олорор. Дьэ билигин Илья Петрович убайын туһунан оттон айаанна кыратык. Убайым Федя туһунан мин саҕалаппын баарыма мин ийэлээх аҕабыттан. Кини убайым Федя музыкаҕа тардыһыыта талаана биһи холоро аҕабыттан саҕалыахпын баҕарабын. Аҕам Федор Ильич Гоголев диэн үрдээх музыканы, ырыаны, тойугу өрө туппут киһи этэ. Кини үрдээҕин ыллыыр да этэ, тойуктуур да этэ, сахалыы тойугу уонна норуот ырыаларын уонна патриотическай народнай ырыаларын сүрдээн үчүгдүк сөбүлээн ыллыыр этэ. Онтон ийэбит буллаҕына эмиэ музыкаттан наһаа ырааҕа киһитэ диэхпин баҕарам, ол курдук кини балалайкаҕа оонньуур этэ. Ону онно кини кэпсиир этэ, урук үҥкүүлэтэллэр эбит үһү. Кини ийэбит курбаһахтан төрүттээх, ону балалайканан оонньоотохторуна онно үҥкүүлүүллэр эбит үһү, ол кинилэр оонньуур тыастарыгар, балалайка тыаһынан. Ол иһин оттон ийэлээх аҕатыгар иккиэннэригэр да музыкальнай туох баар диэмин, ол иһин убайым оттон сүрүн тирэҕэ бэриллиитэ ол ийэлээх аҕатыттан буолуо, ийэ основной аҕатыттан буолуо дии саныыбын. Оннуттан ник кылгастык этэн тураммын мин дьиэ олоҕун бу бииргэ алтыспыт дьонноро, бииргэ үлэлээбит, үөрэммит дьонноро үчүгэй баатык сырдаттылар, сырдатыахтара даҕаны. Мин былааныттан бэйэм убайым тэрийбит Тоҕо үс сыллаахха тэриллибит хорга эр дьон народнай хоругар Федя бэйэтин аатынан хорга тэриллиэҕиттэн 95 сылтан бу билиҥээҥи бу тохтообокко сылдьабын. Уонна холоро бу мен билигин бу бииргэ төрөөбүттэр ааттарыттан махтаныахпын баҕарабын. Биһи убайбыт Федя ырыаларын, тойугун, кини тэрийбит бу коллективын, хорун Баччааҥҥа ыла бу Россия аҕа Россия да граница да таһыгар аатырдан, тэрийэн, салҕаан биһи убайбытын үйэтитэн кэлбит биһи хорбут оттон бэйэбит убаастыыр, ытыктыыр киһибитигэр Екатерина Марковна Лыткинаҕа улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оннуттан убайбытыгар кини кэргэнигэр Иннокентий Константинович Лыткиҥҥа кини оттон биһи халайааччыбытын Екатерина Марковнаны манна биһи дойдубутугар аҕалан биһи дойдубутун бу ырыа түөлбэлээх дойду оҥоттордо диэммин эмиэ Иннокентий Константинович тиэрдэбин. Уоннаттан өссө даҕаны бу бары ыллыы бин биһи убайбыт Федя ырыаларын ыллыы тэнитэ сылдьар бу бырааттарбытыгар Рустамҥа, Тулустааҥҥа уоннаттан биллэн турар бу биир дойдулаахтар бар хор бары чилиэттэригэр дойдум дьонугар бары ыллыы сылдьар дьоҥҥо биһи убайбыт ырыаларын ыллыыргыт иһин бу бииргэ төрөөбүттэр ааттарыттан улахан махталбын тиэрдэбин. Билигин Федор Гоголев бэйэтэ айбыт, матыктаабыт, ыллаабыт, киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт ырыатын эһиги иннигитигэр толоруохтара Даяна Трио. Бэлэхтэ түгэннэ. Минырам, чопчуга, кыталык кылбата буолайын. Көчүктэн түһүөхчэ түспэтэ, көҕөрөн умарда дайалын. Бэлэхтэ түгэнэ, бэлэхтэ, түгэҥҥэ тобуллар эн дьоллор. Бэлэхтэ Дьэ, бу үтөөсү кыргыһый кыргыттар тахсан кимнээх аллаатылар дии буоллахына, бу биһиги хаамай астакаабыт, саамай киэн туттар киһибит манна кэлэн олорор Светлана Афанасьевна Борисова. Бу дьэ кини творческай биир бу саҥа тарийбит бөлөҕө. Былырыын саас Аркадий Алексеев республикатааҕы ырыа конкурсугар бастакы степеннээх лауреат буолан кэлбиттэрэ. Онон ытыспытын Дьэ, билигин тылы биэрэбит оннуттан саамай бу кулууппутугар саамай уһуннук үлэлээбит күн бүгүнүгэр дылы бу пионер ырыаларын тархата сылдьар киһибитигэр Светлана Афанасьевна. Өссө төгүл үтүө киэһэни. Мин боллоона Федялыын аҕаҕан сылларга Кульпарсибекке кэм биир кэмҥэ үлэлээн, ээ үөрэнэн, иккиэн биир уопсайга олорон, олох эдэр этэхпиттэн билсэбит. Онтон бу Чыаппараҕа үлэлии кэлбитим кэннэ Федя эмиэ ол Халаматтан манна кэлбитэ. Онно кэлэн манна хастаһыл иккиэн кулуупка, эргэ кулуупка бииргэ үлэлээппит. Үлэлиир кэммитигэр Федя күүстээх дьэ иэйии квартета тэрийэн, Ама иилэр дуо дэтиэхтэрэ дылы Федя салайытынан ыллаан хас эмэ ыаллар тухары ыллаан туойан кэлбиттэрэ. Онтон Федя оттон онно олох кыдьык хаҥа ырыалары айан эрэр быһыылаах этэ эргэ кулуупка түгэх түгэх гримернэй хоһугар олох күнүс иэйин хойун туран олох күнү быһа байааҥҥа дьэ ырыа бөҕөнө тыаһатар этэ. Ону кэнники санаатахха ырыа айар быһыылаах. Күнү быһа байааҥҥа ону дьарыктанар ахан, ыллыыр ахан. Онто арааһынай фестивалларга кыттан, онно фестивалларга киэһэ кулууп иһэ тобус толору киһи буолар. Онтон ханна эрэ үҥкүүһүттэн бэлэмнэнэллэр фойеҕа ханна эрэ хоско ансаам дьахталлар ансаамбылларын бэлэмнии сатыыбын онтон иэйилэрбит сыанаҕа тахан ыллаан доллоһоттохторуна аны барыбытын сабардаан кэлэр оннук күүстээх куоластаах ырыаһыттар этилэр. Ото Федялыын ол үлэлиир кэммитигэр быйыл холкуос игин саҕана манна билигин куда эрдэ выпуска барбаккын сайыны быһа манна агит бригаданан сайылыктары, фермалары кэрийэбит. Бу иилэри кытта аҕыйахын күүттээх сайыны быһа туохха сылдьабыт агит бригадаҕа. Ону основной миилэр ыллыыллар, аны бары биирдиилээн ыллыыллар. Онон Таня Михайловна им болон биһи үҥкүүлүүбүт ол быһар Васялаах Үбабанов үҥкүүлэһэллэр. Барыта дэгиттэр өттүн талааннаах дьоннор этэ. Дьоннор ол дьаммыт оттон ото Федя вообще айылҕаттан ол кини ырыанан ырыа айарынан эрэ муҥурдааммат этэ. Просто туора айылҕаттан айдарыылаах быһалаах этэ. Уонна аны көрдөөх сценкалары туруорар. Кини туруорбут сценкалара просто Наһаа үчүгэй сценкалары нарколог диэн ханкан туруорбута билигин дачи YouTube каналга бар. Оны киирэн көрөөрүн нарколог диэн. Оннотон фокус көн гастролга ол агит бригада барбыта грузовой массыынан кимереден газ кимереден. Карама грузовой массынаға үйәй анныбыт. Оны Федя яннан енді бе қараппытын баян арағына фокустары көндөрөр. Дөлай бе ла қараппытын кийинди көрбөрөбүт. Бүтерен кеһер туор илитер манны гиджа хеджер. Оло барыбытын таа қараппытын баян кеһерите. Онны көнен элбак түгели қараппытын баян үні фокустары көндөрбүтэ. Оннотон сыанаға тағыстағаны вообще комик сыанка тағыстағаны ойғастан тұраңын көрөҕүн. Ол сиһиттен ынырыкты хайыр эди. Өсө моду көдөттөрөр бит ола гит бригада хажамыт бу уолаттарынан. Ара сахариннен уолаттар мод кысты таннаган моду көдөбүттер араха биһи саҕалаатахпыт буолар. Аны бараларын тамаспытын аҕаламын Наташанын бараларын моду көдөттөрөбүт. Айо, онно фиэжимин тамастабын кете-кете киирен ону хаамарын. Билигин эбите боллору камера астуып болор төбөлө ошую болор эбите болла. Ону билигин кыргыттар кытта көрүстөхпүтүнэ ханы-ханы күссэбит даҕаны. Ону та фиэже кимнин дуяннан ырыаларга наһаа табыллан кимнин баҕарар табыллан ыллыыр этэ. Оксана Решетниковалыын ырыа бөҕөнү ыллыыллар этэ. Оксана кини ырыаларын эмиэ биир тарҕаппыт киһи буолар. Сольный ырыанан даҕаны Федяны да дуяттан тарҕатар этэ. Ньургустаана Заволскайлыын эмиэ ыллыыллар этэ Чурапчыга. Ону то билигин ото Федя ырыаларын биһиги бу Русланыр ото билигин эдэр эдэр ыччаккаттан тарҕатан эдэр ыччакка үөрэтэн онуттан үөрэтэммит хайы үөрэтэн тарҕатаһатыыбыт бу манна биһиэхэ баар дьүөгэ кыргыттар ансаамбыллара эмиэ ырыа дуоһа мыыта диэн ырыатын просто олох алла дуоһуйан туран астана-астана ыллыыр оны сэтэллэр. Баяҥҥа ыллыыр фонограммаҕа ыллыырдаах өссө үчүгэй дииллэр. Оны ол ырыанан эмиэ бараннар манна баран эмиэ республиканский конкурска эмиэ туох лауреат буолан кэлбиттэрэ. Ол үс буолан ыллааннар. Онута Федялыын биир көлө сааны кини киһи быһыытынан хайдах эрэ хаһан да биирдэ да киҥир хаҕар саҕарсыбатахпыт. Киһиэхэ наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ Федя. Оны хаһан даҕаны Мин оттон иккиэйэх эрэ үлэһит буоллахха чукулукка иһин тэрээһиннэбит иһин киһи ыллар кэмнэрэ бааллар этэ даҕаны хаһан да ону биирдэ даҕаны этэргэ куолаһын да сорукпар этэ киһиэхэ. Оннук үчүгэй уонна эйэҕэс сайаҕас майгылаах этэ. Федяны оттон эдэр эрдэхпиттэн билэр буолан кырдьык хайыыбыт. Тоҕо эрэ түүнпэр киирэр этэ Федя. Это баран хаалбыт кэннэ хаста онон ар эпэдэрин түһүүр. Онон эмиэ оҕобүм мин. Ханна баран хаалбыт тоҕо кэлбэккин маама кэтэһэрбин. Дьиэмэн мөҕөбүм Федя. Ол тоҕорон ар түүнпэр киирэр. Аҕай хыллаан киирэр. Отон инни курдук талааннаах дьонорутта биһи нэһилиэккэ төрөөн үөскээн ааһаннар кини курдук ырыалардаах киһи төрөөн үөскээн ааһаттан бу Инеттан туга буолуо биһи өрө куттаах түөлбэ буолан оттон чиэппара билигин даҕаны бүтүн саха иһириттэн оттон аатыра иһиллэ олордохпут дьин. Оното чохуору тэрийбитэр эмиэ Федялыын эмиэ оттон Федя үһү баар саҕана хор тэриллэн оттон 95 сыллаахха букатын 38 эр киһини мунньаммыт. Билигин курдук буолуо дуо, WhatsApp баар буолуо дуо, сотовый баар буолуо дуо, аҕыйах үс-түөрт ыалга телефон баар. Ону барыларын дьиэнэн хастыыта эмитэ кэрийэҥҥин мин 38 эр киһини мунньаныттан ыллаттахпыт дьи. Оны тааммаҕа баран эмиэ итиһилээхтик кыттан кэлбиппит аан бастаан. Онтон Федяны Федя ырыатын оттон өссө да тарҕатан эдэр көлүөнэ ыччакка өссө үөрэтэн Русланнын үөрэтэн тарҕата сылдьыахпыт дьиэмин оттон оннук этэбин. Билигин да үөрэтэ сылдьабын. Светлана Афанасьевна кытыктааны кэпсээтэ. Дэрэ билигин икки